Bouldrer, quai es rampcher sainza sua. Il böt, rampcher sü per la paraid cun be druver ils craps dad üna culur. Ja, mir gefällt, dass es ähnlich ist wie Klettern und dass es ein bisschen mehr Kraft da hat und Körperspannung und so. Du gehst sehr ans Limit von dem, was du kannst, wenn du boulderst. Quai es einfach cool. Cool, cha da re. E perquei esa uras da prover ora svessa. Bun, sche lura, vulain prover. Ja. Ti es mio coach. Okay. La ruta verde. Ja. Okay. Happy? Ja. Los. Naja, sche svezza quen svelt che mia coach, il Noah Luca, rampcha la ruta. Oi, Mini. Was hast schon provat qua? Cool, man. Play, play grev. Ed es ja difficile avuonda. Intant cha Noah Luca es già süsom, sun eu auncha ninglur. Der kann schon schon werden. Also, Okay. sehr aus ein bisschen bi, aber Avo. E crei, e drova auncha tips dels buldreders. auch sehr grev. Arm eher gestreckt lassen. Also viele machen am Anfang so, dass sie so die ganze Zeit an der Wand hängen. Aber es braucht einfach viel zu viel Kraft und das sollte man nicht machen. Cul dretg. Ed uossa? Segir gnir mirar la ruta, wo vola rechts ne seniester. Es gibt mega viele Anfänger, die stehen mit den Füßen so quer auf Tritt und das, dann rutscht man halt viel eher ab und wenn man mit der Spitze steht, dann ist es halt einfach, dann ist die Chance, dass man abrutscht, viel kleiner. Scusa come posiziun del corp? Ja, qua also Schick, oder? Ja, uschè, also kein Prinzip, ja, uschè. Qua vegn uschè, also ja, cul dretg qua in ne seniester. Scu lesses. Ja, genau. Also qua cul stritz. Smira. Also dretg. Genau. Also seniester. Versuchen, mehr mit den Beinen aufzustehen, das ist immer so das, was, also wenn man nicht mehr weiterkommt, ist es eigentlich mega oft hilfreich, wenn man einfach höher aufsteht mit den Füßen und dann kommt man viel weiter. Ins sto adüna darcheu trenar e cumanzar plan e da adüna ir ün pa plü greiv e Grazie. Bun, Bun per la prima volta? Ja, ja, fich bun. Gott, strange. L'art del buldrer es dimena eir cha guarda bel pacific, eir scha's drouva in vardet bgera tecnica e bgera forza. Wow.